pesante sta bala lì. Schifo, dello schifo. Sì, via, via, via. Mi sembra la chiamata di Frank. Sì, ma in inglese. Allora, va bene. te ragion, xe vero, xe vero. Bravo. Sì, sì, xe vero, xe vero. Bravo, bravo. Incrociato. Sì, se riesco a